Haokip, Haokip ahin. Abana Reverend Nehthang Haokip. Abanin Reverend D. Suantak. Abanin Reverend J. C. Boy Guite. Abanin tuni speaker Pu Reverend Prim Vaiphei. Covid lang lang le hin, chisang hoi jol pha joi hin bol diu hi. Reverend Thongleh thi hung lou hile kilom e, ama loinu hi hospital a damlou hi jeh in ama ding hi ajou le kipe in tin, ka kipah uvin nute ho chung, henu Lhaikhoneng chunga kipa thu kahin sei in. Tuna banin, thil khat jong aban. Pahcha khat khat beh hi ka jiteu, ka peh lou le tuni hing thei ponte ti u chom ho hi. Amaho jeh a hichan ka phau ahi ti acknowledge abol nom u hi. Hijeh chun, at least numei chun a, khat khat a ikou diu ahi o. Abon in kikou ponte. Khat khat a ikou diu. Ipi na kiseipeh diu ham nangho thu thu. Ka lungset e, ka ngailu e, nati diu ham ahilou le action a nabol diu ham nangho thu thu. Ahung kilah diu. Pahcha na kisan diu. Na kile lou lai diu. Chuho jouse chu kichai teng le tuni pastor ho taopehna chu tuni speaker pan anei le hiche kin chu kichai ding tai. Oh. Amasapen in Nu Chongneo, ikou ve, pahcha ga pe o. Pastor pa. Chin ha ta. Sei. Hiche pahcha sanpeh, kahin peh. Lungsetna tailha louva sanpeh jing anei lungset. Akipah e, nei lungset chu. Chule asai langa hung dingin tin, abanin. Abana hi Pastor Seiminhao Haokip na loinu Nu Themkim ikou ve. Um am? Okay. Ahungin, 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 ti kana. Bol lo. Pathen le mipi anga ikitep nikho a, itih phat le jongle lungset jing dinga kana kitepna banjom in, tunin jong Rose hi pure love tina ahi. Ka lungset a thengsel nanga ding aum jing nalai ti avela kahin phondoh ahin, ikilungsetna Pathen in athah in eisuhthah peh lhon hen lang, eiphudoh peh lhon hen, ka ngailutna sangpen tah. Action, cut, ti tau ten na. Bang ya son tak loinu, Nu Hatneihing kou ve. Lungsetna pahcha sang dingin. Hiche pahcha hi thisan tobanga arongsan ahin. Vannoi leiset a numei sese la hin nang kadei pen le kangai pen. Tuni chan geiya hin kalungsetna hi nachunga um jinge ti pa chu vetsahna hiche pahcha chu kahung pe ahi. Pastor Reverend Nehthang Haokip loinu, Nu Neikhochong ikou uve. Ina bol kha lou hel, mi jat masanga in bolsah u. Mite ho chun kipa thu gasei ni he. Pahcha kipe malala chu keini hi vet jong kakivet kha be hon le. Tuni nute hon nei kivet tosah hon a. Achule pahcha hoitah neihin pesah jeh uvin. Tuni hin nang hi kei a dingin kahinkho pahcha bang pah jing ta. Hiche thu chu ka ngal la le chu tunin ka jan ka kipah e. Pastor ho, nai ti romantic tu la. Abana hi Pastor Thonglet Haokip ahin, vangset tah in tuni in, loinu Nu Veineilhing hi adammo in, Reverend Chaonin, taona ana bap jing u hite in, abanin, kahin jih dungjui, not in any order. Tua hi Pastor Seiboi Guite loinu Lalam Bote. Kei kalungtin kalungsetna vang hi, chul jong achul khapon, abang ahi jing jeng e ti vetsahna chu kahin pe ahi. Mabana jong, nin support jing bangin nin support jing e. Thank you and I love you. Katai, katai. Kakipah e. I love you aseina dinga jan jan ama kagih le. Tuni mipi masanga asei ding kakipah e. Last but not the least, Reverend S. Prem Vaiphei loinu Pi Lhaikhonem ikou uve. Pathen lungsetna hichangin, hinkhoa kilungset dinga, Pathen natongkhom dinga, Reverend khat in eihung gopnau, 1975 a pat a tuni chan ding Pathen in hing le dam a eikoi uva, neihung tosotna, neihung taopeh a, panpina theichan a neihung panpi a, kei a dinga kanatohna a, eitilkhou, hanna eipe, nangma nahi jal in, thengtah sei dingin kakipah in, chule nangman neihung lungsetna, chanu Kim Grace jengin jong, He pa, nang hi kanu toh la kicheng lou le chu, sot in thi tang na. Chu, hiche chu chaten jong, neilungsetna hung mu, hung het u ahi, hiche chu tunin, athah in, kum 29 iumkhom nunga hi athah in kingailutna, thahsem vetsahna a, blood is thicker than water, ti bang geiya, thisan lim pahcha sani kahin pen e. Pathen in kum 29 damkhomna eipeuvin, hiche hi amasapen ahi. Camera, in khat jong chu nin kap te un lang. Achaina in. Hi, vangphatna lentah in kalan. Hitobang phat pha eipeuva, Pa Pathen kathangvahna chungchon in, hitobang program hin gong ho, lamkai ho chunga jong kakipana kahin phong e. Pastor ho, kasei nom chu taona iman masang uva, Pastor ho hi semi-divine ahipouve. Leiset mihem ihiuve. Ahivangin la, itobang in lhinglel, lhasam hijong leuhen, Pathen in ilhin jeh u, ithip jeh u, ihui jeh u, ihah jeh uva anatong dinga eilhen u ahipon, eilungset jeh uva anatong dinga eilhen u ahin. Hiche chu keima experience tah a kahung mu dungjuiya kasei ahin. Hijeh chun, tamjo hi khangthah jeng nahi thim un, kipa um kasan, Mose jong chu Pathen in atong dinga asol petna chun, nakhut a ipi nachoi em ati, imacha achoi poi, kengkhut bou achoi e. Tabanga chun nang jong tuna hi sum le pai nachoi ahipoi, Pathen in nangansena Bible nakichoi ahin. Pathen in Mose chu kengkhut mangcha a na kidang dang a natoh bang chun, nang jong na Bible choi a kona chu Pathen in nachunga kidang tah in hung mangcha hen lang, khat cheh in. Chule, pastor nu ho, amaho koma jong senior pastor khat hina jal a, kaga seibe taona iman masang uva, kaga seibe nom chu, nangho sangin kei kachungnung uve katina ahipon, na u nu hin, na nu hin, keima eihung tilkhou dan, hichu nangho dinga jong lesson hila kadei in, insung hahsatna boina ipi um jongle, eikikou khatna khat a, kati insung hahsat in, che da tange kati le, nache ding ahi tia hi. Cha le nao ho, nakhoh jongle, nache ding ahi tia, eitosot ahi. Chule, crusade na hi ipi hijongle, kachena jouse a hi, na u nu hin, fasting prayer eimanpi jin. Thu kasei teng le, hahsatna kato teng jongle, in langa kaloinun, fasting eimanpi ahi ti hi, kaga ngaito le, kahang chom ji. Hiche chun han eipe. Nangho jong, pastor pa dinga, pohgih hilouva, athanei nahi ding u. Pastor khat in, ka cross bula gih lheh tai kati le, a cross chunga kaloinu hung kalbe le kachate hung kalbe. Apoi in kapoi jong tapoi ati chu. Bol uvin te kati nahipon, chihtheina nei ute. Atosot ding kahi. Atosot dinga Pathen in eingansi kahi ti hi ihetna chung chun uva chu hetbe u hite, ti chu kaga seinom in, taona mang jeng ute na. Kahinnau le kadamnau, kakingapnau, kabel u hingjing Pathen. Nalungsetna chang hoinu, nalungsetna neichan uvin. Ka Pakai Jesu Christa lhatna thisan jal a nachate hina vangphatna neipeh go hilouva, kachennau gamsunga hin, aching atam lheh in, athem atam lheh in, ahao atam lheh in, ahat atam lheh in, amahopi chu nalenggam a dinga natong dingin khatcha nakou pon, mi bang joulou, mi lungthim phalou, mi hatlou, mi vaicha, mi lhasam, keihopi nalenggam a natong dingin neikou jal uvin le neiman jal uvin Pakai, namin loupi kathangvah u ahi. Tuna, phat sot tah nalenggam a dinga nahung tong ta, cha le naote, ka anga hung ding uva, aloinu cheh u toh hung ding khom uva, amaho dinga